جوتن موجن، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ هنتكلم النهارده مع بعض عن دي تيغه زايت زي بتسين ام بوجن. دي تيغه يعني animals، دي تيغه يعني الانيمالز. هنقرا مع بعض الكلمات. اول حاجه عندي دالوفي، دالوفي، دا تيغه، دا تيغه، der Affe, der Affe, der Papagei, der Papagei, der Elefanten, der Elefanten, der Hund, der Hund, der Bär, der Bär, Löwe, lauer Lion, Tiger, Tiger, Affe, Monkey, Papagei, Lauer Barbarin, Elefanten, Elephant, Hund, Dog, Pär, Lauer Dog, der Vogel, der Vogel, das Pferd, das Pferd, die Katze, die Katze, die Maus, die Maus, die Robbe, die Robbe. Vogel, Lauer, Asphol. Pferd, Horse. Die Katze, Cat. Maus, Lauer, Maus. Die Robbe, Lauer, Kalb, Bach. بعد كده بيقول لي wann braucht man den unbestimmten Artikel؟ امتى بنحتاج الام بيستمتن ارتكل؟ الام بيستمتن ارتكل اللي هي ادوات النكره. طيب بتساوي ايه في الانجليش؟ بتساوي ا او ان. يبقى الام بيستمتن ارتكل اللي هي ايه؟ اللي هي ا او ان ان انجليش. نجاوب لي على السؤال، بيقول eine person oder eine sache ist nicht bekannt، شخص او شيء مش معروف. طيب تعالوا الاول نشوف ايه هي الام بيستمت ارتكل والبيستمت ارتكل. احنا عارفين من قبل كده ان البيستمت ارتكل اللي هي der، das، die بلوغال. طيب الدير الام بيستمت ارتكل منها بتكون ein، das، ein، die، eine، دي بلوغال، مش بحط حاجة. يبقى der ein، das ein، die eine، دي بلوغال، مش بحط unbestimmte Artikel. طيب خلينا اقول بايشبيل. لو انا بقول ich kann sprechen wie ein Papagei، انا بتكلم، انا بعرف اتكلم زي بغبغان. هل انا حددت انهي بغبغان؟ لا، انا قلت ein، يعني بالظبط بتساوي a او an. Seite 18 بيقول لي ich schreibe die Wörter mit unbestimmten Artikel ein او ein او eine. يبقى احنا قلنا der und das بستخدم ein، دي بستخدم eine، دي بلوغال، مش بستخدم حاجة. اول صورة عندي هقول ein elephant، تاني واحدة ein bear، ein vogel، ein robbe، بعد كده ein papagei، ein pferd، eine maus، ein Hund. يبقى انا استخدمت ein او ein هنا على اساس الكلمة الارتكل بتاعها ايه في الاساس. الارتكل بتاعها der بقت ein، الارتكل بتاعها دي بقت eine. بعد
بعد كده زايت ناينتين هنتكلم عن دي فابن. هنقرا مع بعض الفابن وهنترجمها مع بعض. البيدايتون بتاع كل فيرب مكتوب قدامه، معناه مكتوب قدامه in English. هنقراه مع بعض كذا مرة، انا هقراه كذا مرة، وانت وانت بتتفرج على الفيديو بتردد معايا. شبرينجن، شبرينجن، لوفن، لوفن، كليترن، كليترن، تانسن، تانسن، تورنن، تورنن، سباكشن، سباكشن، فليجن، فليجن، رادفارن، رادفارن، جفيمن، جفيمن، زينجن، زينجن. طيب قولي هنا ارجنس. ايش كان في اين باباغاي؟ ايش كان ايه؟ ايش كان سباكشن؟ انا بعرف اتكلم. ايفا كان في اين اكروبات؟ والأكروبات بيعمل ايه؟ تانسن أود شبرينجن، ميا شبرينجن. Wir können schnell wie ein Pferd. Wir können schnell laufen. Kannst du wie ein Vogel? الفوجل بيعمل ايه؟ Fliegen. Kannst du fliegen wie ein Vogel? Steffi kann wie ein Bär. Steffi kann tanzen wie ein Bär. بيقول لي ارجنس جايب لي فوق كلمات قاعد فاغن اللي هو يركب دراجة، إشفيمن سويم، كليترن بالانسيرن، بالانسيرن يعني يتوازن، ماخن دو. كنت إيه جود في أين أكروبات؟ تعرف تعمل إيه زي الأكروبات؟ الأكروبات بيعمل إيه؟ مغات فاغن. كذا كان في أين قوبة؟ القوبة يبقى كذا كانش فيمن. ماريو كان كوفاتش في أين كلاون؟ كوفاتش مخن. توبياس كان في أين أف؟ الأف بإيه بيتسلق؟ يبقى كليتر. بيا كان دغايتيش تلا في اين جونجلور؟ هو الجونجلور بيعمل ايه؟ بيوازن الدغايتيش تلا، فهو بيعمل زي تلا اللي هي الاطباق، هتبقى بالانسيغن. بعد كده جايب لي غوبة باباجاين، غوبن Pferde, Pär. Mein Vater kann den Ball balancieren wie eine Gruppe. Pia kann laufen und springen wie Pia بتستطيع انها تجري وتنط زي Pferde. Ich kann schwimmen wie Robin. Alle können sprechen wie Papageien. Uli kann tanzen wie ein Pär. هنكمل مع بعض يا شباب. Lektion 27, Seite 22, im Planetino. Seite 22,
صفحة 22 في بلانيتينو. بيقولي هي زند دي تيغة. هنا بيكون التيغة. هنسمع الأول مع بعض. Lektion 27. Lektion 27. 1b. Hör zu und lies mit. Das ist der Elefant Jumbo. Er ist sehr intelligent. Jumbo, rechne 2 plus 2. Nein, ich rechne heute nicht. Das sind der Löwe Cäsar und der Tiger Nestor. Cäsar, spring. Ich springe nicht. Ich bin müde. Hier ist der Papagei Lora. Lora, sag guten Tag. Ich sage gar nichts. Und das sind die Affen Bob und Fips. Fips, gib sofort den Hut her. Nein, ich gebe den Hut nicht her. طيب هنا يا شباب ويا بنات جايب لي زي كوميك. اول حاجه بيقول Das ist der Elefant Jumbo. Ist sehr intelligent. هو ذكي. Jumbo rechnet 2 plus 2. احسب 2 plus 2. بعد كده Das sind der Löwe Caesar und der Tiger Nestor. Caesar springt, بيقول له اقفز. بعد كده Hier ist der Papagei Lora. Lora sagt guten Tag. Und das sind die Affen Pup und Fips. بعد كده بيقول فيبس جيب سوفر den Hut her. اديني الهوت دلوقتي. طيب فيبون جاء بيقول Die Tiere haben heute keine Lust. Wer sagte das? Ordne die Sätze den Bildern zu. Rettet Sor. Das ist der Elefant Jumbo. Er ist sehr intelligent. Jumbo rechnet 2 plus 2. هيرد يقول له ايه؟ لما سمعنا رد عليه قال له ايه؟ Nein, ich rechne heute nicht. Nummer 2. Nummer B. Das sind der Löwe, Caesar. Und der Tiger, Nestor. Caesar, spring. Ich spring nicht. Ich bin müde. Das hast du gut gemacht. Kamel. Hier ist der Papagei Lora. لغة زاك جوتن تاج. قال له جوتن، قال له زاك جوتن تاج، قول جوتن تاج. رد عليه قال له ايه؟ Ich sage gar nichts. مش هقول حاجة. دي und das sind die Affen Pup und Fips. Fips. Gib sofort den Hut her. Nein, ich gebe den Hut nicht her. Das hast du gut gemacht.
بعد كده Nummer 2, Seite 3 und 20. 3 und 20, 23. Jetzt kommt Benjamin, der Jongleur. Und hier ist er, Benjamin. Er kann 20 Teller balancieren. Und dلوقتي عندنا, ودلوقتي جه Benjamin. إن هو بيستطيع يوازن أو يتحكم في 20 طلع. قلنا 20 طلع اللي هو 20 طبق. Er musste heute 30 طلع balancieren. النهاردة هيستطيع إن هو النهاردة هو عايز يوازن 30 طلع. بعد كده بيقول أختونج روحي بيتي انتبهوا هدوء من فضلكم وبيقول الاطباق اللي هو شايلها 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31. Also gut, 31. وبعد كده دي Teller sind kaputt. الأطباق اتكسرت. تعالوا نسمع مع بعض. Lektion 27. 3a. Hör zu. Sprich nach und mach mit. Einmal klatschen ist 10. Zweimal klatschen ist 20. Und so weiter. Einmal schnippen ist 1. Zweimal schnippen ist 2. Und so weiter. Beispiel 45. Entschuldigung, احنا هنسمع دلوقتي Übung 2. Lektion 27. 2. Und hier ist er. Benjamin. Er kann 20 Teller balancieren. Er möchte heute 30 Teller balancieren. Ja, super! Bravo! Ja! Achtung! Ruhe bitte! 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 Also gut, 31. Ja, super! Oh, die Teller sind kaputt. Oh. Okay. هنقرأ دلوقتي مع بعض دي Zahlen. 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. وهنا بيعرفني كلاتشن شنبن. يبقى كلاتشن زي ما الصورة موضحة قدامي، هو بيسقف، شنبن اللي هي بيعمل بإيده زي ما عامل بالظبط في الصورة. هنجيب زايت 24 صفحة 24. Und hier sind die Clowns. هنسمع الأول مع بعض. Lektion 27. 5. Ich kann Radfahren. Ich kann gut Radfahren. Ich kann ganz toll Radfahren. Ich kann Radfahren wie ein Akrobat. Nein, das kannst du nicht. Doch, das glaube ich nicht. Zeig doch mal. Ich kann klettern. Ich kann sehr gut klettern. Ich kann klettern wie ein Affe. Ich auch. Nein, das könnt ihr nicht. Doch, wir können das. Hina بيقول ich kann Rad fahren. Ich kann gut Rad fahren. هو بيوضح ان هو بيعرف يركب عجلة. Ich kann ganz toll Radfahren. Ich kann Radfahren wie ein Akrobat. زي الأكروبات. رد علي قال له Nein, das kannst du nicht. ده انت مش هتعرف. Doch, das glaube ich nicht. انا ما اعتقدش. Zeig doch mal. وريني. بعد كده Ich kann klettern. Ich kann sehr gut klettern. أنا أعرف أتسلق، أعرف أتسلق كويس. Ich kann klettern wie ein Affe. زي بالظبط الأفل. رد قال لها Ich auch. رد قال له Nein, das könnt ihr nicht. مش هتعرفوا تعملوا ده. Doch, wir können das. لأ، إحنا هنعرف نعمل. وبعد كده في الآخر هما الاتنين وقعوا. وهنا بيقول لي ich kann، لو انا اقول ich kann springen wie ein، springen مثلا wie ein Pferd، wie ein Pferd، بيبقى wie ein مع الحاجات الارتكل بتاعها der و das، wie eine مع في اينه مع كلمات الارتكل بتاعها دي. فيلين دانك اوند تشوس.